Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati bái boin ókkol? Acá gorí ze ziyót asó yót sóhi salamotor sáñte asó. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah Taala añára aram raikké. Ó juwan báiyain ókkol, ekkená goríyoré fissá zaiyoré hotágan héyal gorí añára yá. Añára decót táite ze honó uggúa fuaye otóba ze honó uggúa báiye ekkán gairotmon hotá hoilé, ekkán gairotor hotá hoódde óile, ekkán endilla koumi báfa sinta gorédde óile, ehón ehón ziín elómdar accíl ítara óite loi, sáf sáf manúic accíl ítara, ítara yó fottí ekzone maná goittó, "Héit, tuáñra iín ki goródde? Héit, tuáñra iín ki hoódde? Eé, eé, iín nogoijjó, iín nobáippó." Ére kiyé kiyé hoitó, baás murubbi ókkole hoitó, "Óurain, decór sinta gadáiye goré né?" Baade becadíyaye hoitó dé. Ziyól háitto mone hoór né? Moribá yá. Ki báfodde hoóde, tuáñrare ki faiyé, báfaiyé? Ó, sorkare ziyán hoó yían mana foribó dé. Sorkare ziyán hoó yían mana foribó. Toi hoillar baf ókkol, sorkarore ho bosór mainno, zindigi bór mani mani aiccó. Sorkare ki goijjé lastottú? Ki sorkar de, sorkare ki gorér? Sorkarore mana foribó hoódde, sorkar íba hondilla sorkar de, sorkar íba ki goittó saádde, híin de no báfi. Hailla binnar fuainde kessú hoilé mottor, "Éuça tura hailla binnar fuain, éuça ki buzíba de?" hoitó. Te onora foóru binnar kintu to alhamdulillah mani mani ore ekkubare hottú hoçá foilló, keén goijjé, honó ekkán zulúm bat asé, zeto házar dhoilla zulúm asé, zulúm ín beggún Ruáingare no goré, Ruáingaye zulúm ín no há, eén hoói faribá onora? Toó baawujud yó aij foijjonto zobin eri diyóre arek zobinor, arek zonor háñcot aái zagói foijjé. Toó ká dhor, dhor yían raái diyó, aij foijjonto keén dhor, aij foijjonto keén dhor dilottú sári no faror. Ó mor juwan ókkol, ar ínor, zetarár bútore dhor hoóde íba zoloi mari félaiyé, ítarar hotá ká aijjó fúnor? Ab thaim íba bodoli féli añára. Añára hínottún algo ói aizaigói. Añára himmot gorí, añára dhor hoóde lofzó íba añára zindigittú sáf goríyoré félai di. Añára muúmikká boçí. Gulamit hotó tákiba, gulamir hotá toskarar hotó gorát tákiba. Nodohór gulamir mazé zeto to cóta cóti bosór koumoré rakí dibolla hodún mehénnot gorén nodohór onora. Allar waste aza azir zindigi goríyum de incállah. Dhor hóthai di félo. Himmotor sáñte kodom baró. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.